Дзӕуджыхъӕуы нымӕцон ахуырады центр сывӕллӕттӕн IT-куб фӕзынд афӕдз размӕ. Инновацион фӕзы арӕзтадӕн фадат фӕци федералон проекты фӕрцы. Стыр ӕргом дзы здахынц нымӕцон программӕтӕ аразыны къабазмӕ. Ахуырадон программӕтӕ дзы кусынц ӕхсӕз хуызмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр кӕцы цӕуы, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Как распознать, что сломалось самому, как это починить? Нымӕцон ахуырады центрмӕ скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. Ам сӕм ӕрвылбон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног, цымыдисаг зонындзинӕдтӕ. Битеты Ева цӕуы виртуалон царды ахуыртӕм. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын фыццаг зын уыди, фӕлӕ ахуыргӕнджыты руаджы ног технологитыл тагъд фӕцалх. Очень хочу продолжить здесь обучаться, и мы уже начали создавать приложение, уже придумали, какое оно будет с подругой, и уже начнем его делать. Эдуард Вадненко та IT-клубмӕ фыццаг хатт ӕрбацыд. Программирование рагӕй цымыдис кӕны. Цӕмӕй сарӕхса, уый тыххӕй ныр хорз фадат фӕзынд. Я хочу создавать приложение, мне это будет нравиться. Мне сама нравится эта идея. В будущем я бы хотел связать свою жизнь с программированием. Ӕрвылаз августы сывӕллӕттӕн бирӕ мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц. Ныр дӕр сын сарӕзтой экскурси нымӕцон ахуырады центры ӕппӕт секцитыл. Афтӕмӕй сӕхицӕн сӕ фидӕны дӕсныйад сбӕлвырд кӕнынц. Там не просто рассказали, чем Алы къорды дӕр куыст цӕуыл цӕуы, уый тыххӕй нын радзырдтой. Уыимӕ ма сабитӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой алыхуызон хӕслӕвӕрдты. Уый руаджы сывӕллӕттӕ сӕхицӕн къабаз ӕвзаргӕйӕ фидарӕй зондзысты, зӕрдӕмӕдзӕугӕ у ӕви нӕ, уый. Стӕй дарддӕр ахӕм уавӕр нӕ сӕвзӕрдзӕн, уымӕ абон ныффыста иу къордмӕ, райсом та загъта иннӕмӕ мӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Ахуырты райдианы уал скъоладзауты базонгӕ кӕнынц дӕсныйады ахсджиагдӕр хӕйттимӕ. Уый фӕстӕ райдайынц лӕмбынӕг ахуыртӕ. Ныртӕккӕ къорды ис 12 адӕймаджы. Уый фӕрцы ахуыргӕнджытӕн ис ахуырдзаутӕй алкӕмӕн дӕр хицӕн рӕстӕг рауӕлдай кӕныны фадат. Поначалу это может быть сложным, они учатся каким-то базовым вещам, но в процессе они достаточно быстро начинают прогрессировать и узнавать новые вещи. К тому же из-за того, что они как бы на более низком уровне, и они узнают что-то новое, у них это вызывает больше восторг, больше положительных эмоций, и в результате на этом позитиве они порой лучше прогрессируют. Нымӕцон ахуырады центр IT-куб Дзӕуджыхъӕуы байгом афӕдз размӕ. Ахуырады нацпроекты фӕлгӕты арӕзт центры сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц лӕвар, исынц нымӕцон къабазы зонындзинӕдтӕ. Уыимӕ фӕархайынц алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ проектты. Брытъиаты Феликс, Богъиты Диана, Шанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.